Kan kore, Pak. Oh. Sabalum awak main, Pak, awak batanyo saketek lu. Saketek batanyo, yo. Ah, di. Caro mamason cincin ka jari, ba, caro awak. Mason se baliak ko enak. Ah, iya. Caro mangaluan cincin dari jari, ba? Tu baik lo. Elok liak. Enak. Iya. Ah, pertanyaannyo simpel kalau kayak, Pak. Kan cincin lah masuak kini mah. Enak. Pertanyaan simpel, ba caronyo cincin ko kalua, tapi ndak jalur kamari tu. Menurut Pak, lalu ma nyo kiro-kiro cincin ko? Nyo pengen kalua, tapi ndak jalur kamari tu. Kiro-kiro harus kalua dari ma nyo? Tu tarik ko. Hah? Ba caro? Iya ke? Ba caro, Pak? Ndak bisa. Pak, maelo ka bawah, ndak bisa. Di ateh ndak bisa. Ya, pokok payah lah awak apo kan. Inti kan kamari kalua kan itu, Pak. Masuak kalua kan lewat lalu kamari. Iya. Kalua. Ah, giko, Pak. Kan tadi kan masuak maniko. Kalua maniko. Pertanyaannyo tadi kan kalau lah masuak kamari, ba caronyo kalua tapi ndak lalu siko. Iya, iya. Iya, iya.